Sayuran mahal-mahal banget, et dah. Kangkung segede gini, buset, goceng. Zaman dulu mah segini 1.000, sekarang apa-apa goceng. Goceng apa-apa pada mahal. Punya duit 20.000 timbang kebeli tempe doang sama kangkung. Bagian amat tuh si Samuel, gua mau masakin kangkung sama tempe di bagian. Hai, Alexander. Iya, ada apa, Pok? Kemari. Hei, kontrakan mana? Bayar lu 2 bulan lu belum bayar kontrakan. Udah kemarin saya titipin ke istri saya. Saya ngomong sama istri saya tuh, suruh titipin ke Bang Muel, udah 3 hari yang lalu. Lah udah lu titipin? Iya beneran, Pok. Sama si Samuel? Iya. Bujek. Beneran serius? Serius, 2 rius, Pok, malah. Awas lu ya kalau bohong ya. Iya dah. Nah kalau gitu mau gua tanyain sama Samuel. Iya, kalau nggak percaya mah tanyain aja sama Bang Muelnya. Udah titipin sama istri saya, udah 3 hari. Ya dah kalau begitu mah. Ntar gua tanyain sama Samuel. Ya udah, ya wes saya pulang ya. Iya, makasih ya. Iya dah. Buset, kontrakan bayar lama banget. Nunggak mulu, nunggak. Bang! Bang! Bujuk buseng, Bang! Mari. Apa? Mari duduk aja dulu. Meriang berisik banget tuh galakannya ngari-ngari. Mari duduk, mari. Kepala gua lagi puyang ini aja. Lu mah akal-akalan tau, meriang akal-akalan. Jangan sakit akal-akalan. Ih lo gua sakit pakai pura-pura. Hah? Duit mana duit? Duit apa sih? Lah ono si Alex Kader. Alex Kader. Lah iya ono dia tadi bayar kontrakan katanya. Alexander. Lah iya itu dia. Dia bayar kontrakan katanya 3 hari yang lalu udah titipin bininya kan dikasihin ke lo. Lah bayar sama siapa? Lah si Alexander tadi ngomong di mari dia pulang kerja no di sono. Ya iyalah mau nanggapin duit yang ada di gua. Kepala gua lagi puyang banget ini. Lu mah puyeng alasan, takut gua pinta duitnya. Iya, iyalah punya bini. Lah gua sakit, puyang, meriang. Jal alasan. Akal-akalan lu, gua punya duit 20.000 ki gua pakai belanja, Bang. Timbang ke duit tempe doang sama kangkung. Segitu gue udah untung bagus masih nemu buat lauk, buat makan. Tumbenan lu nerimain. Biasanya mau gua belanja kangkung dibilang runtah kebon. Daripada kagak, daripada Lu lapar gua. Tahu gua lu alasan. Jemuran ini, jemuran. Alasan apa? Buset deh. Alasan lu itu. Alasan apa sih? Ya ilah, ilah. Bayar duit si anu si Alek Kadar mana? Duit apaan? Duit kontrakan lah. Duit kontrak gua nerima juga kagak. Kata si Lah. Buset. Ya, lu. Udah mati ini sama gua. Gua lagi sakit, gua lagi meriang. Ya ilah, ilah, mati ini sama gua. Ya ilah, ilah. Heh, bisa-bisaan banget lu. Duit kontrakan buat gua. Bayar listrik, bayar apa? Lu ambil. Kagak berbilang lagi. Siapa yang ngambil sih? Kagak, gua kagak nerima duit. Ketemu juga kagak. Si Alexander ngomong ilokan dia bohong, udah bayar kontrakan dia nitip ke bininya. Aw amat ah. Gua lagi meriang gini, seksa orang mau obatin kek, obat kek, beliin obat kek, apa kek. Lah apa duitnya di lu gimana ceritanya? Duit, ya duit. Kagak nerima, gua belum bayar listrik, belum bayar apa, belum belian beras. Matiin, segala. Matiin, gua matiin. Iya, duit kontrakan dimakan dewek-dewek lu. Kontrakan 2 bulan. Bodoh amat ah. Tuh, maaf, Pok. Lupa istri saya katanya. Iya. Kata istri saya lupa. Ini baru dititipin, balikin saya lagi. Nah, jadi belum bayar. Istri saya lupa. Tadi kata lu udah bayar. Ini saya bayar kontrakannya. Bu. Tuh. Bayar. 1 juta ya, 2 bulan. Ya elah kelamaan pakai duit ini. Iya dah. Suwe bet gerak-gerak lu. Makasih, Pok, makasih. Tuh. Makan tuh duit. Emang orang belum bayar pakai gua sangka. Ngopi ya, Bayar. ngopi ya. Kagak. Ngopi. Udah. Mandi ya, mandi ya, saya mandiin. Gua pandiin, emang gua kebo pandiin. Mandi bareng dah. Kagak, nggak muat. Ya elah. Ogah. Ya dimaafin saya, Bang. Enggak. Ya maafin saya, Bang. Ogah. Ngopi ya, ngopi apa ngeteh ya? Enggak doyan. Ya ngeteh ya, Bang. Enggak. Maafin saya, Bang. Bodoh amat. Berobat ke dokter ya, Jaksi ya, Jaksi. Enggak mau injeksi. Ya berobat ayo atuh yuk. Hah? Enggak. Ke dokter. Ogah. Ayo ke mantri dah, Jaksi, ayo Jaksi. Lagi udah gede, gua udah kesal. Gua lagi sakit, orang diperhatiin, diobatin kayak apa kek. Enggak, diomel-omelin, gara gua dituduh nerima duit. Tahu tuh buktinya tuh. Nah, iya tuh berobat ayo. Ngopi Udah. ya, ngopi. Susu apa susu bikin susu enak ya? Enggak. Hah? Doyan. Ya ilet, ayo berobat dah, berobat yuk. Enggak. Ayo berobat. Ya berobat yuk. Enggak. Berobat. Bodoh. Jaksi ya, Jaksi, Jaksi ya.